Дьаман өтүлү кэлэрит. Ити хуолга бара. Этиннэ ha. Онно. Хоҕотох. Сороннор даха бу сэргэ. Сэргэ таһыллаах. Бу манна Хомунаар холкуос уонна Киирэ холкуостар үүнэн хайдан сэрии буолбута бүппүтэ икки сыл буол 1994 таһыллаахха үбүлүөйүнэй ыһыах икки холкуос холбоһоннор улахан ыһыаҕа тэрийбиттэрэ. Бу иһиргэ? Аа манна. Бу өтөх холуйаҕа Хомустаахха. Хомустаахха түүрдэллэр. Уонна дьэ бары эдэр Эрийбиппитин кэннэ үөрүү-көтүү, үлэ-хамнас сүрдээх, ыччат үөрүүлэрэ уонна бөдөҥ-хадаҥ да уолаттар бааллара. Мин 15 саастаах этим ол кэмҥэ. Бу кымыс ампаарын туттулар бу. Кымыстыыллар бийэ ыаннар кымыстыыллар этэ. Вот. Уонна манна манна биэс баҕаналаах этэ бу. Бу онтон бу отох отдон турар дьэссе. Ол төрдө хетте хыллаахтан булла. Төрдө хетте хыллаахтан ордон турар булла. Төрдө хетте хыллаахтан ордон турар. Итеме история. Уонна манна бу кымыс биэрэллэр дьэ кымыһы хөрүүн ампаарга туруоран кымыс манна хоччуоппа хоччуоппалыыллар эт буһараллар. Вот. О кэнниттэн үүнэн хайдан холкуостар бөдөҥсүйэн тарбыйах ньирэйдэри көрөр хайылы оҥотторбуппут. Бу 1995 9 сыллаахха ити нэһилиэк уруккутун ааһа диэтин хэбиэтин бэрэсэкип Кирьянов Леонтий Тимофеевич туттар туппута. Маны ыйан биэрэн оччоҕунун биригэдьиирдиир этим. 59 сыллаахха Ленин холкуос бөдөҥсүйдэ, ол иһин дьэ күүс-уох баар буолан, бары барыта иһин тиэхиньикэ баар буолан, пилорама, пилорама суох, хайдаҕа эрэ илиинэн элбээн эҥин арай тутуу барар этэ. Такайаан хоҥоон бүттэ бу. Оччоҕуна ол Дьордон хетте сыллааҕы ыһыах кэнниттэн юбилей диэн ааттыыр буолбуттар эрэ. Онтон юбилей диэн ааттаммыт. Урут юбилей диэн аата суох ба. Оччоҕуна бу сир аата Өтөхкөлүйэ. Өтөхкөлүйэ диэн. Өтөхкөлүйэ. Өтөхкөлүйэ диэн. Харыйа биригээдэтэ диэн этэ. Онно биригээдэ бу элбэх ыаллар манна хомустаах сула олорбуттар элбэх ыаллар. Уохталов. Онтон тэһити үүнэ хайдан барбыта, онтон төттөрү урусхалланан уураһан иһэр бар. Туохханыай? Дьэ, остуоруйа туоһута бу күччүгүй иһэргэ хаалбыт, ампаара турар, кымыстаан туохтыыр кымыс оҥорор ирдэрэ. Биир ыаллар манна өттүктээн, ону аһарaba үлэһиттэрэ дьон ылгы биэ бөҕөнү ыан бара атына сылдьаллар оччоҕо. Массыына диэн суох ба. Массыына диэн токкуйдугумай да суох ба. Онон историческай миэстэлэр диэн буолар билигин. Билиэйэ диэн. Хайдакки Биһиги ол диэки барыахпыт. Кыра дьиэ турбута дии. Кустууһут дьонон хонон ааһыллар иһин буолбута. Бу дьэ Үрдүк отохтуйан, хомунаал холкуос тэриллэн баран манна улахан типовой хотону туппута. Бу типовой хотон туппута былыр отут хас сыллаахха буолуо 30 холкуостара айбатын үүтэ типовой хотон туталлар ампаар. Туох даҕаны охрана дьиэлэ аҥына оннук туттараллар. Вот. Уонна үчүгэй иһин бентальскай боруода атыыр оҕустар аҕаланнар онон хаптараллар. Инньэ гынан Холкуостар бөдөҥсүйэ ыаллар сүөһүлэрин холбоон бараннар онон үөскэтэннэр дьэ ампаар үчүгэй хотон туппуттара. Түөрт доярка көрөр, холобур алтыан ынахтаах буолуо. Уонна манна бу Бахый буолата диэн уҥуор Бахый буолата тус-туһунан ааттаах. Бахый, Бахый күөлэ бу Омустаах улахан күөлэ, Босугуруоп күөлэ бу интах ити баарын үбүлүөйэнэн барар. Вот үрдүгө өтөх диэн, үрдүгө өтөх бааһыната дьэ манна бааһына барыта бурдук быһар. Уонна манна улахан бурдук астыыр куугуна, ыскылаат, ампаар, ампаар ыскылаат туох да сүрдээх дьонно бурдуккун онно ыраастаан баран ыппыныай буоҥҥа диэн Хунтаарга киллэрэллэр. Боруоста чыыстай бурдугу. Холкуостаахха кыайан иһэппэттэр. Бу бурдуга таҕан эҥин биэрэллэр. Дьэ кытаанах буолар. Сэрии саҕана оннук улахан холкуос саамай хомустаах диэн хомунаар холкуос Саамай үтүө ходуһата бу. Бу манна Баһылай Иванов өлүү сирдээх. Вот. Айаарбы ыпсай Миитэрэй Попов диэн бу илээт барар уолунан кинилэр бас билэр сирдэрэ. Бу угаар кулуба сирэ. Мин дьонум Кооколор сирдэрэ. Коока Аана диэн баар, Дайыы Аана диэн баар, Угаар Кулуба Аана диэн баар. Тус-туһунан ааттаахтар. Бу үрдүгэ тоххо бу Табаһыйлэгиэнтэй манна олорбут. Табаһыйлэгиэнтэй миэлинсэлээх эбит дөссө. Маннык миэлинсэннэн бурдугу тастарар биһиги кэннигэр биһиги ол бурдугу таттарабыт окко киириэҕиннигэр бурдук таттаран ылар этибит. Дьэ оннук үрдүгэ тохтуйан билигин уопсай аата буолла хомустаах эрэ диэн ким да бил ааттаабаппа тусуһунан. Экспедиция ылан дьэ авиапорт тэрилиннэ. Улахан авиапорт баар буолла. Бу манна. Дьэ ханан түһэллэр этэ көрүөххэ? Бу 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 полосааннан манна манна түһэр этилэр. Томтон сил бу кураана. Бу манна. Эһэ бу буоллаҕына ойууру холоппуттар били посадкатыгар. Бу холоммут сирэ турар ити. Холоммут сирэ бу манна түһэр. Вот. Туох өмөлүөттэр кэлэллэр этэ, хантан кэлэллэр этэ? Иркутскайтан түһэр кэлэллэр быһа. Быһалы, ханна даҕаны Ханна даҕаны посадката суох Лидова сөмөлүөт Дуугуластар ду. Дуугулас. Алталыы сөмөлүөт түһэр. Бастаан авиапорт оҥоһуллуон иннигэр үөһэннэн тутуу матырыйаалын эпчиргэлииллэр сөмөлүөккэ. Дьэ, тимир лииһи, оскуоманы, ыскабааны, чараас туттуллар тимирдэр оччотооҕу кээмэйгэ аамай дьипписиит диэбэккэ дылы ону эпчиргэлээн ону күөлгэ да түспүт буолар. Онтон дьэ авиапорт тутуллан улахан самолеттар түһэллэр этилэр. Ити биэһин икки сылга, биэһин икки сылга эн түстэ буолуо. 49 сылга механическай экспедиция үөскүүр, онтон үүнэн хайдан дьэ кэҥээн бараллар. Биэһин икки сыллаахтан сөмөлүөт түһэр пуорда этэ. Төһөр порт буолан турбутай? Ол биэһин биэс сыллаах халла. Үс сыл. Үс сыл. Оточчон үс сыл тухары манна били оттонуохтаах ототтоммотох. Оо, манна оттоммотох. Манна боллаҕына быһан балтараа үс гектар сири быһан биэттэр. Хомунаар холкуос. Онтон землестроителинэн эҥин хокуон быһыытынан барар эбит. Ким биир оччотооҕу да кэмҥэ. Вот. Дьон ону үүнэ сылдьан бу дьиэ-уот пилоттар дьиэлэрэ диэн вокзал диэн. Ол вокзалы биэһин Алта сыллаахха буолуо дьэ. Хунтаарга көһөрөн киллэрбиттэрэ. Ээ, дьиэтин. Дьиэтин үчүгэй вокзал диэн. Хунтаарга эмиэ өр сулууспалаабыта. Билигин узатымма. Оннук. Ону көтөрөн биһиги баарбытыгар. Лүөччүктэр да олорор дьиэлэрэ баар, онтон тобохторо ин ыаллар олоро сылдьыбыттара. Кырылыа Уйбаан Алексеевичтааҕын да Ньукулаайа Ыстаппаан Үөдэрэбистээх онно олороллор этэ. Уонна Васинсин Михаил эмиэ оҕуруот аһынан дьарыктанан онно үлэлээбитэ. Ол диэккинэн баара дии. Кытайы тоҕо диэн этэ. Кытайы тоҕо диэн. Оннук. Бу остуоруйалаах ири үлүбүөй хомустаах буолбатах Амакинская экспедиция алмаас көрдүүр бастакы сылларыгар улахан авиапорт буолан турбут ходуһа. Ота алмаас эпопеята хаҕаланарыгар хаама төһүү буолбут сир буолла. Төһүү буолбут. Хаамай алмаас тырааныспарда ис хуол ис суох бириэмэтигэр ахарава самолетнаһыгы. Угуйураҕан муостата хапытаанай тутуу буолла. Тоох даҕаны федеральнай хуол буолан олус үчүгэй муостаны туттулар. Угуйураҕа диэн дьиҥнээх Угуйураҕа диэн ити биһиги холкуос урут урукку кээмэйигэр буолла мас күүргэ бу маһынан маһынан оҥороллор. Оройуон уол учаастагын анаан-минээн күүргэ оҥороллор. Урукку күүргэриттэн ол диэкиттэн дьаһаҕалаан манан оҥорбут. Урут сэрии иннинэ күүргү дьэ уулбута, онтон кэлин бу тутуллубута. 42 сыллаахха бу оҥорбуттара олох мас күүргэни мас муоста бар күүргэ диэн ааттаах. Ону таһан 42 сыллаахха миигин батыһыннара кэлэн тэриилэтин эҥин оҥорон оҥороллор этэ балаакканна сытан. Оннук ол кээмэйтэн уже билигин үйэ уларыйан туох хайдаах муоста буолла бат бу көрөн бараннар көрөбүт ба. Бэр оттон Ол аатын буоллаҕына тоҕо мэлдьэхэлээх диэн ааттыы сылдьыбыттарай мэлдьэхэлээх диэн халаатын ыраах Дьаархан диэки төттөрү эргийэр бэйэтэ хаста халаала угуйур аҕа бу. Онтон үчүгэй элгээн диэн таххар, Ынах үрэҕэ диэн таххар, Дьаарханынан быһа барар уонна Мэлдьэхэлээх диэн оттонор ходуһалаах урукку киирэ холкуос сирэ. Угуйа диэн аатын хос төрүт Угуйа диэн манна аатын манна суруйуохха наада. Ол Мэлдьэхэлээҕин диэн буккуйа турар табыллыбаппа. Ол Мэлдьэхэлээхтиин угуйаннара халаата буолла. Халаата буолла. Ким ону Мэлдьэхэлээхтэн хуорбутун чуоккайдыыр наада бар. Таана улахамнас бара турар дуо? Да, улахамнас бара. Биһиги таах сылдьабыт.